Mosè alla luna Giorni freddi al semaforo al rosso A ogni auto s'accosta A ognuno sorride e mostra la merce che non vende Nel freddo giaciglio sogna il sole caldo Della savana sonnolenta Sogna i fratelli, donne dai baobon lucenti Uccelli dal piumaggio allegro Baobab con germogli e frutti E un nuovo distruzzo da spartire Al chiarore del timido mattino Mosè nell'unica coperta stinta dal tempo Donno di qualcuno S'affaccia all'uscio Guarda al cielo Trova la luna E alla luna Ho fame Ho ancora fame